Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bayanur rukhsati fi qasdi idhari ta'at. Bermula ini itu penjelasan rukhsah pada kasad menampakkan segala ketaatan. I'lam anna fil asrari lil a'mali faidatan. Al-ikhlasa wan najata minar riya. Wa fil idhari faidatan al-iqtida'a wa targhiban nasi fil khair. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh pada menyembunyikan bagi segala amal itu faedah. Teufaedah ikhlas dan lepas daripada riya. Nyata idafah faidatal ikhlas jeuet cit. Dan ketahui olehmu akan bahwa sungguh pada menyembunyikan bagi segala amal itu faedah ikhlas dan faedah lepas daripada riya. Nah, jadi dalam penjelasannya, dinyatakan tentang boleh, tentang menampakkan amal yang dibolehkan. Jadi jeuet geutanyoe tapeuleumah amal pada ureuëng laén. Nah, dengan ketentuan-ketentuan jih nyang geupeugah ukeue teuh. Pertama, tapeuleumah tanyoe bahwa di saat geutanyoe tasembunyikan amal-amal kebaikan geutanyoe, inan na dua boh faedah. Faedah yang pertama yaitu ikhlas, dan yang kedua lepas daripada riya. Wa fil idhari faidatan, dan sabit pada menampakkan itu faedah. Yang pertama, iktida, diikuti orang lain, wat targhiban nasi, dan menggemarkan manusia pada kebaikan. Yang fil idhar gadah bah fil israr. Di saat geutanyoe tanampakkan amal kebaikan geutanyoe pada ureuëng laén, inan pun na dua macam faedah. Yang pertama, al-iktida, taharap agar ureuëng laén diikuti geutanyoe. Dan yang kedua, menggemarkan ureuëng yang laén pada kebaikan yang geutanyoe peubuet. Walakin fihi afatur riya, akan tetapi pada, walakin fihi afatur riya, dan tetapi padanya menampakkan amal itu bahaya-bahaya riya. Watée tapeudeuh na faedah. Ya. Akan tetapi bahaya jih le cit, yaitu bahaya-bahaya, peue kheun bahaya riya. Qala Al-Hasan, "Qad aliman nasu anna sirra ahrazal amalaini." Berkatalah Hasan, sungguh mengetahui oleh orang Islam akan bahwa sungguh rahasia itu paling terpelihara daripada dua boh amal. Ureuëng Muslim geuyakin bahwa rahasia tidak terang-terangan nyan adalah paling terpelihara di antara dua boh amal, amal sir dan amal alaniyah. Na amal nyang talakukan jiteupeue lé ureuëng laén, na nyang amal geutanyoe lakukan hana jiteupeue lé ureuëng laén. Amal nyang tasembunyikan daripada ureuëng laén nyan leubeh terpelihara. Walakin fil idhari aidan faidatun, dan akan tetapi pada menampakkan pula itu faedah. Terpelihara sangat pada amal yang dirahasiakan, akan tetapi di saat geutanyoe tapeubuet amal geutanyoe secara terang-terangan, inan pun na faedah. Walidzalika asnallahu ta'ala ala sirri wal alaniyah, dan karena demikian memuji oleh Allah Ta'ala di atas rahasia dan terang-terangan. Karena na dua macam nyan, ban dua macam na faedah jih, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala neupujoe ban dua macam. Neupujoe amal secara sir dan juga neupujoe amal secara terang-terangan. Faqala, maka berfirman ianya Allah, "In tubdu as-sadaqati fa ni'imma hiya, wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fahuwa khairul lakum." Jika kamu nampakkan akan segala sedekah, maka sebaik-baik sedekah itu dianya sedekah. Dan jika engkau sembunyikan akan dianya sedekah, dan engkau datangkan akan dia sedekah akan segala orang-orang fakir, maka bermula dianya sembunyi itu lebih baik bagi kamu. Dua macam neupujoe Allah. Bila sedekah geutanyoe tanampakkan, nyan neupeugah lé Allah sebaik-baik sedekah. Kemudian bila tasom sedekah nyan, nyan tadatangi ureuëng-ureuëng fakir untuk taberikan sedekah, nyan pun, ya, lebih baik bagi kamu. Jadi nan, sir neupujoe lé Allah, alaniyah pun neupujoe. Wal idharu qismani, dan bermula menampakkan amal itu dua macam. Ahaduhuma fi nafsil amal, wal akharu bit tahaddusi bima amilah. Bermula salah satu keduanya itu pada diri perbuatan, pada diri amalan, dan bermula yang lain itu dengan ngomong, dengan barang yang telah beramal ianya seseorang. Jadi, izhar nyan dua macam. Yang pertama, diri amal nyan tapeudeuh. Nah, yang kedua, amal hana tapeudeuh, tapi tapeugah-peugah dengan putra nyang ka geutanyoe amalkan. Nah, peudeuh diri amal, arti jih amal tapeubuet ju lam kawan ramé. Yang kedua, amal hana tapeubuet lam kawan ramé, cuman tapeugah-peugah geutanyoe na talakukan amal pulan, amal pulen. Nyan izhar. Al-qismul awwalu idharu nafsil amal kas sadaqati fil mala'i litarghibin nasi fiha. Bermula pembahagian yang pertama itu menampakkan diri amal seperti bersedekah fil mala'i, di dalam khalayak ramai, litarghibin nasi, untuk menggemarkan manusia padanya sedekah. Menampakkan diri amal lagée contoh, geutanyoe tameuseudeukah lam khalayak ramé. Ya, di hadapan orang banyak. Tujuan geutanyoe untuk menggalakkan ureuëng nyang laén bersedekah. Kama ruwiya anil Ansari alladzi jaa bis sarrati fatataba'an nasu bil atiyah lima ra'auhu. Sebagaimana barang yang diriwayatkan daripada Al-Ansari, alladzi yang datang ianya alladzi, Ansari alladzi yang datang ianya alladzi dengan dirham. Fatataba'an nasu bil atiyah, maka mengikuti oleh manusia dengan pemberian. Lima ra'auhu, karena barang melihat oleh mereka itu akan dianya barang. Jadi Ansari, ya, peue kheun geubagi péng, ya. Geumeuseudeukah péng, geubagi-bagi péng. Dirham. Watée ikalon lé ureuëng Ansari nyan bagi-bagi péng, diseutôt lé ureuëng laén. Ya, ureuëng laén pun bagi-bagi, memberi. Ya. Nyang berarti tujuan daripada, peue kheun Al-Ansari nyan yaitu geutarghib, ya, geupeugalak ureuëng laén untuk, ya, bersedekah. Sidroe ureuëng Ansar, ya. Ureuëng peue kheun? Ureuëng nyang dibangsakan kepada Ansar. Ya, sirah, sarah na makna dirham. Nyang inoe takalon inoe teuntang lagée umpama kantong, sarah fiha darahim. Sarah, di dalamnya sarah itu darahim, dirham. Lagée kantong. Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna sunnatan hasanatan fa'amila biha, kana lahu ajruha wa ajru manittaba'aha." Maka berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula si man yang membuat sunnah ianya man akan sunnah yang bagus, fa'amila biha, maka beramal ia seseorang dengannya sunnah, niscaya adalah bagi nya man itu pahalanya sunnah dan pahala si man yang mengikuti ianya man akan dianya man. Kan. Nggak iya. Man sanna, bermula si man yang membuat sunnah ianya man. Sunnatan hasanatan, akan satu sunnah yang bagus. Fa'amila biha, maka beramal ianya seseorang dengannya sunnah. Niscaya adalah baginya man. Man sanna bunoe itu pahalanya sunnah dan pahala orang yang mengikuti ianya orang akan dianya man. Nyan na ujong hadis jih peue? Nah, itulah. Daripada hana kureueng pahala, na ujong hadis nyan. Min ghairi an yanqusa min ujurihim, ya, syai'un. Nyan na riwayat, apa, kena riwayat yang lain. Falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ay yanqusa min ujurihim syai'un. Jadi, sibarangkasoe ureuëng nyang jipeubuet saboh sunnah nyang gét, kemudian sunnah nyan diamalkan oleh ureuëng laén, maka terhadap ureuëng nyang peubuet sunnah, pahala sunnah dan pahala ureuëng nyang ikuti sunnah nyan. Ka. Sunnah hasanah jih. Ikheun lé awak nyoe bid'ah. Nah, mungkin na bid'ah hasanah, nyan kan termasuk sunnah cit. Kiban? Awaknyan? Hana. Le that hana teupeue. Na buet nyang gét nyang teuciptakan lé geutanyoe. Kemudian buet gét nyan diikot lé ureuëng laén. Nyan pahala buet gét nyan, watée geutanyoe teuciptakan buet nyan, kon ka tapeubuet. Kan? Ya, nyan na ureuëng seutôt buet nyan. Ya, jadi tanyoe pahala sunnah dan pahala ureuëng nyang seutôt geutanyoe. Buet jahat lagée nyan cit. Sunnatan sayyi'atan lagée nyan cit. Nyoe, "Wa man sanna fil Islam sunnatan sayyi'atan, fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi ay yanqusa min auzarihim syai'un." Ya, barang siapa yang membuat sunnah yang jahat, ya, barang siapa yang berbuat sunnah dalam Islam akan satu sunnah yang jahat, maka di atasnya itu dosanya sunnah yang jahat dan dosa siman yang beramal dengannya sunnah, min ba'dihi, daripada sesudahnya man, daripada tidak bahwa kurang daripada dosa-dosa mereka itu oleh sesuatu. Ya, lagée pahala ureuëng ikot sunnah nyang gét hana kureueng, keu geutanyoe lagée nyan neujok miseue, rot segi sayyi'ah lagée nyan. Ya, tapeubuet saboh sunnah geutanyoe, iseutôt lé ureuëng laén. Ya, sunnah nyang brok, ya. Dosa buet brok, dosa buet ureuëng nyang seutôt, nyan sampai beurangkajan geuh. Ka. Wa tajri sairul amali hadzal majri minas salati was siyami wal hajj wal ghazwi wa ghairiha. Dan berlakulah sisa segala amal, hadzal majri, pada ini tempat berlaku, minas salati, daripada sembahyang dan puasa dan haji dan peperangan dan lainnya tiap-tiap. Ya, nyan amal-amal yang lain, ya, berlaku cit, ya, pada tempat berlaku sunnah saja. Ya, baik daripada sembahyang maupun puasa maupun haji, perang dan segala macam. Na sembahyang sunat, ya. Gara-gara geutanyoe peubuet sunat nyan, ipeubuet lé ureuëng laén. Nyan geutanyoe meurumpok pahala ureuëng seutôt cit. Ya, atau puasa sunat. Beureukan ureuëng nyan hantom puasa sunat. Gara-gara geukalon geutanyoe puasa sunat, keu geutanyoe puasa sunat. Nyan lagée pahala keu geutanyoe, meunan pahala keu geutanyoe. Meunan haji, meunan perang, dan perbuatan-perbuatan yang lain. Walau dudoe deh, boleh tu. Ya. Jadi tinggai laba tok. Ya. Ya, tinggai laba tok nyang pangkai kan ali. Phi toh, eh? Tapi phi taduek ngon modal. Walakin al-iqtida'u fi sadaqati ala tiba'i aghlabu. Dan akan tetapi bermula mengikuti pada sedekah di atas segala tabiat itu lebih biasa. Meunyoe rot segi sedekah, nyan tabiat geutanyoe leubeh mudah bak teuh. Ya. Jadi, iqtida pada sedekah nyan lebih banyak terjadi jih di ateueh segala tabiat. Arti jih tabiat nyan mudah that bak ikot, nyan bak masalah sedekah. Naam, al-ghazi idza hamma bil khuruji fasta'adda wa shaddar rahla qablal qaum tahridan lahum alal harkati. Fadzalika afdalu lahu. Li'annal ghazwa fi aslihi min a'malil alaniyah la yumkinu israruhu. Fal mubadaratu ilaihi laisat minal i'lan, bal huwa tahridun mujarradun. Namun demikian, bermula orang yang berperang, idza hamma, apabila bercita-cita ia dengan keluar, fasta'adda, maka membuat persiapan ianya orang yang berperang, wa syaddar rahla, dan mengikat ia akan kenderaan, akan kuda, qablal qaumi, sebelum kaum, tahridan, karena membangkitkan bagi mereka itu kaum di atas bergerak. Fadzalika afdalu lahu, maka bermula demikian itu lebih afdal baginya orang yang berperang. Pakon? Li'annal ghazwa, karena bahwa sungguhnya berperang pada asalnya itu sebahagian daripada amal terang-terangan. La yumkinu israruhu, yang tidak mungkin oleh merahasiakannya peperangan. Fal mubadaratu ilaihi, maka bermula bercepat-cepat, bersegera kepadanya berperang, itu bukan ianya bersegera, itu sebahagian daripada menampakkan. Akan tetapi, bermula dianya bersegera, itu membangkitkan yang semata-mata. Ureuëng muprang. Ya. Awai teubiet gobnyan yue gohlom goe. Nah, watée ka cita-cita gobnyan untuk teubiet, untuk teubiet lam prang, geupeugah ju persiapan. Geupeugah persiapan jak lam prang, geuikat guda-guda, geupeubeureh guda-guda, igob gohlom peue-peue. Gobnyan ka awai geupeugah persiapan. Tujuan gobnyan peue? Untuk geudorong ureuëng laén nyoe supaya bergerak. Nyan leubeh afdal, ya, bagi ureuëng nyang leubeh cepat siap sedia dan peugét pergerakannya. Ya, pakon? Karena perang dasar jih adalah amal secara terang-terangan. Nyang inan hana mungkin na israr. Ya, watée hana israr, nyan hana cerita i'lan. Perang asal jih adalah amalil alaniyah, amal yang dilakukan secara terang-terangan. Hana mungkin israr, hana mungkin tarahasiakan. Ya? Memang meunyoe hana mungkin tarahasiakan, kan ka hana istilah izhar inan. Na, amal hana mungkin tarahasiakan, ya, ka hana geukheun menampakkan amal. Nah, jadi meunyoe bak prang nyan hana istilah jih izhar, hana istilah, peue kheun, i'lan. Ya, jadi mubadarah bersegera, bercepat-cepat menuju medan perang, nyan leubeh afdal bagi ureuëng nyang muprang, dan nyan hana geukheun bahagian daripada menampakkan amal. Ya, tetapi nyan adalah semata-mata, peue kheun, motivasi terhadap ureuëng laén. Meunyoe tamuprang beurahsia. Hah? Ibunoe na ureueng eu teuma. Tamuprang ka na ureueng eu. Ha. Muprang nyan amal. Ka hana mungken tapeubuet amal prang nyan seucara rahsia. Makna sir hana teupeue. Ya? Jadi, watèe hana mungken ta-israr, nyan i'lan pih kon. Ya. Maka meuseu ureueng nyoe jak muprang lusa. Mulai uroe nyoe gobnyan ka geubungkôh barang, ka geuikat di ateueh guda, gobnyan guda nyan ka geuikat jukon lé lam gurée ka, ka geusuet guda u luwa nyan, ka geuparkir tinggai keuneuk beurangkat. Nah, itu peue lé gob, gobnyan berarti keuneuk jak muprang dia. Kawai that. Ureueng laén gohlom, lusa beurangkat. Gobnyan mulai uroe nyoe nyan ka geupeugét, ka siap-siap, nah, untuk beurangkat. Nah. Nyan mubadarah geukheun bak ureueng nyan. Kon i'lan, kon menampakkan amalan prang. Ya. Mubadarah nyan bersegera, bercepat-cepat, ya, untuk mendorong, memotivasi ureueng laén agar ureueng laén bergerak, ya, nyan leubeh afdal bagi ureueng jak muprang. Ka. Gimana? Kadang jak merantau. Nyan kan meuri tu, nyan jak merantau ka hana mé peudeueng. Hah? Hana mé peudeueng, hana mé udeb, mé surah ureueng. Hana mé peunangkih meuri jih. Nyan hana geukheun jih meunoe, fasta'adda. Hah? Nyoe hammal, idza hammal bil khuruj. Ka gobnyan ka na himmah gobnyan untuk geuteubiet lam prang. Fasta'adda, maka geupeugét persiapan prang. Wa syaddar rahla, dan ka geuikat kendaraan gobnyan. Nah, guda. Ka geupeugét persiapan yue, ya. Guda-guda ka geuparkir. Ya, kon lé lam kandang. Ya. Ureueng laén gohlom lé. Nyan geukheun deungon mubadarah, kon i'lan, kon idhar. Ya, mubadarah nyan leubeh aula, leubeh afdal bagi ureueng jak muprang. Jadi, uroe nyoe tamubadarah, tapeugét persiapan. Ketimbang ngon singoh laju tapeugét persiapan, singoh tabeurangkat, nyan toh gét, gét that peugét uroe nyoe. Karena tujuan jih pun untuk tahrid, ya, untuk tamotivasi ureueng laén. Supaya ureueng laén, kadang-kadang na ureueng hana rencana geujak, kan. Gara-gara geutanyoe awai that, ya, geujak. Nampak di padam tu. Tanyoe kan dak umrah. Ha? Ha. Ha. Ya, hai tamong. Hai tamong lam ta'rif, "Man sanna sunnatan hasanatan." Barang siapa yang membuat, ya, satu pekerjaan yang bagus. Nyang ka hana mungken hana tabuat. Ha. Ha. Buet-buet gét tapeubuet. Tujuan geutanyoe hana gét. Ha. Kemudian seutôt lé gob, na pahala, na pahala. Pahala ulôn seutôt. Juga sistem negara modern nyoe. Nyang tujuan jih bla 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 tak naga. Dan gara-gara na sistem nyan diikut lé ureueng nyang niet untuk juga. Sistem nyang janai peugah-peugah bro. Nyan sunnatan sayyi'atan. Ka hana mungken gét bak sunnah nyang buruk. Nah, pahala. Maksud ureueng geuseumayang sunat. Gobnyan ria geuseumayang sunat. Ureueng laén gara kalon nyang seumayang sunat, geuseumayang tu. Nyoe nyang seumayang sunat nyoe kan ka hana pahala. Karena ria. Ya. Nyan ajruha hana kaya. Nyang na pu ajru man ittaba'aha. Ajruha nyan gadôh. Pahala seumayang sunat nyan gadôh karena ria. Nyang meurumpok putra pahala ureueng nyang ikot buet nyan. Jeuet, nyang keu nyan, meunyo nyang kasat keu jeuet. Takasat mangat diikot lé gob. Nya. Maka jeuet tapeuleumah. Ha? Meunyo ria hana pahala itu. Meunyo ria tu, kasat geutanyoe mangat diikot lé gob, tapi geutanyoe ria, nyan leubeh gét bah bèk na ureueng ikot keudeh. Binasa droe teuh. Droe teuh reuloh. Ya, meusti nyoe tapeubuet saboh amal geutanyoe mangat iseutôt lé gob, tapi geutanyoe ria. Nyan bèk peuleumah. Hana iseutôt lé gob, hana peue-peue. Penting droe seulamat. Ya. Bèk gob iseutôt buet geutanyoe. Ya. I gob ijak lam syeuruga gara geutanyoe, geutanyoe tajak droe lam neuraka. Tapeugah bak gob, "Jak jurông keunan rot uneun nyang keunan." Ya. Ilôn ngok blah keunoe rot wiem dan lagoe kan. Nyan bèk meunan. Nah, geu ureueng hana jeuet meulangue, bèk gak siblah gob meulangue, bèk seulamat gob, gob meulangue. Maté droe-droe geuh. Nah? Nah, meunyoe geukira-kira nyoe ék geubantu ureueng karam nyan, seulamat droe geubantu. Meunyoe geukira-kira droe geuh hana geupaih meulangue lom, bèk gak bantu gob karam. Nah, sidroe sagai meuninggai hana dua. Kiban? Nyang keuphon kon juriah nyan bèk. Bèk cara tapeuleumah, bèk meusengaja tapeubuet-buet, peue kheun, buet nyang memang lahé-lahé jih juriah. Nyang geutanyoe kheun meunan jeuet, bak ureueng seumeubeuet bèk meunan. Bèk teuk gara-gara yö ria tinggalkan amal. Amal lakukan, rianya jangan. Oi lôn hase kupeubuet meunyo hana ria. Nyang ka peugah-peugah hase lôn. Hah? Ha? Hana lazem keu ria. Bak binéh. Kan? Lheueh nyan karya, nyan ka karya geutanyoe. Nyan keu awai ju ria. Berarti ngon ria nyan nyang membatalkan amal nyang ka lheueh. Teupeu phon geumulai ikhlas geuh. Dudoe karena ka ramé that ureueng ikot ka ria geuh. Ka batal that. Hah? Ai, karena bunoe amal nyang peubuet nyan, peue kheun? Ata ria jih meunoe, boleh jadi watée tamulai, boleh jadi seudang tamulai, boleh jadi lheueh. Lheueh amal. Nyang lheueh amal nyan ria terhadap amal nyang ka na likot, ka keubeutôi ban. Hana. Ria tu. Até ka ria ka gugur pahala. Hana lazim malzum. Peudeuh amal mangat ikot lé gob. Na lazim keu ria, hana lazim. Toe ngon ria, toe that. Lazim na, hana lazim. Ureueng geunampakkan amal supaya diikuti lé gob, tapi gobnyan mukhlis ureueng nyang ikhlas. Boleh. Ya, hana lazim dua. Ha. Meunyoe lazim ka hanjeuet. Nyoe rukhsah. Ya, idhar amal na rukhsah jih. Nyang keu bak rukhsah nyan tu nyan berlaku syarat-syarat jih. Nyang kira-kira droe teuh lazim, jangan. Ha. Hana gak paih meulamu dong. Hei gob dah. Ureueng karam, ureueng karam. Ha, kan? Hei gob. Ha, bèk tatreun ju lam krueng, tapeubla ureueng nyan. Ka. Wa kadzalika rajulu qad yarfa'u sautahu fi sholati bil laili liyunabbiha jiranahu wa ahlahu fayuqtada bih, fa kullu amalin la yumkinu israruhu kal hajj wal jihadi wal jumu'ati fal afdalul mubadaratu ilaihi. Wa idharur raghbati fihi lit tahridi bi syarti alla yakuna fihi syawaibur riya. Dan demikian lagi seorang laki-laki terkadang-kadang mengangkat akan suaranya di dalam sembahyang pada waktu malam. Liyunabbiha, supaya bahwa memberitahu ia akan tetangganya dan akan keluarganya, maka diikutkan dengannya laki-laki. Ya. Meunan cit, ya, contoh jih meuteue, ya, geutanyoe taseumayang malam, tapeurayeuk su. Ya, tujuan tapeurayeuk su peue? Mangat jiteupeue lé jiran teuh. Ya. Mangat jiteupeue lé keuluwarga teuh. Watée ka jiteupeue teuh diikot geutanyoe. Nyan, peue kheun idhar. Hana peue-peue. Nyoe ho kata. Nyan tamong surah-surah i'lan, surah idhar. Geupeurayeuk su, mangat ideungoe lé tetangga, mangat ideungoe lé ahli, lé keuluwarga geuh. Meunyoe ka ideungoe teuk diikot. Ya. Fakullu amalin la yumkinu israruhu, maka bermula tiap-tiap amal yang hana mungkin oleh menyembunyikannya amal, seperti haji dan jihad dan Jumat, fal afdalul mubadaratu ilaihi, maka bermula yang afdal itu bersegera kepadanya amal. Wa idhar dan, wal idharu dan menampakkan kegemaran padanya amal, lit tahridi untuk membangkitkan orang lain. Jadi, tiep-tiep amal nyang hana mungkin tasöm, nyan nyang afdal bagi amal nyan yaitu mubadarah, bersegera dan menampakkan kegemaran. Hah? 200. Ya. Nyoe peugalak gob ngon bu. Nah, ya. Nyoe tapeugalak gob ngon buet geutanyoe. Nyan berarti geutanyoe man sunna, man sanna. Ya. Tapeugalak gob deungon buet geutanyoe. Nyan geutanyoe itamong di dalam man sanna. Atau gob diikot, dipeubuet gara buet geutanyoe. Nyan geutanyoe dalam orang menciptakan sunnah yang baik. Kemudian, tahrid, membangkit, memotivasi, mendorong orang lain untuk melakukan kebaikan. Na pahala, na. Hana itamong lam hadis nyoe. Tabaca hadis tanyoe, sibarangkasoe ureuëng diseumbahyang saboh rakaat bak Masjidil Haram. Ya, pahala jih 1000 rakaat bak meuseujid laén. Ya, gara-gara tabaca hadis-hadis nyan, ureuëng tong deungoe tabaca hadis nyan. Ban tabaca hadis geutanyoe, langsung jak daftar umrah. Nyan na pahala geutanyoe. Ya, untuk travel geutanyoe dua macam. Péng na geutanyoe, pahala na. Ya, dua macam na. Nyan, mangkon man sanna. Nyan ria, ria ju. Nyan ria nyan bak até ureuëng, ha, tengok macam. Oh, kadang ka ikoh keunoe, ikoh keudeh, enteuk tinggai luwa tu. Jadi, meunyoe ria meunoe jih ceurita jih. Kan? Bak ureuëng peubuet ju. Ya, bak ureuëng peubuet ju, putra kasat geuh. Meusé kasat geuh nyan lillah, walau bak lahé ria, nyan ikhlas. Kasat geuh nyan ria, walau bak lahé ikhlas, ria. Bak até. Gimana? Hadis gimana? Amal nyang ria nyan. Nyang taria, nyang tapeukheun, nyang taperlihatkan nyang deh. Na tajak u haji thon 80, uroe nyoe ria. Gadôh pahala haji jih, thon 80 nyan. Pahala meuseudeukah hana. Pahala seumayang sunat hana. Hah? Pahala ibadat nyang menyertai deungon ria, nyan gadôh pahala. Pajan nyang ria, ria keudeh. Pakon hana di teuma? Nyan mandum amal gadôh ngon murtad. Nyang ria kon mandum amal. Teuh cit amal-amal nyang ria. Amal nyang menyertai ngon ria. Nyang ka 20. Hana. Hana jiteupeue lé gob, hana geupeuleumah, kan? Nyang ria geuh nyan atra 90. Tahu-tahu leubeh 20. Makanya, kan? Nyang hana ria, hana. Mantöh peugah meunoe. Lagèe contoh-contoh peugah baroesa, glah lumpoe kali keu lhèe. Nyan kan ban lhèe geupeuleumah. Nyang glah nyang lumpoe nyang Arab nyan lôn jak kali keu lhèe. Nyang lam glah nyan taboh ie. Nyan kan ban lhèe geupeuleumah. Oh, ka lhèe geuh nyan. Ha. Seandai keu meunoe lam glah lumpoe ya ji baroesa. Nyan mantong teusöm kali pertama, kali kedua. Tapi bak geukheun kali atra lumpoe kali keu lhèe, nyan teupeue jih lé gob, na sa, na dua. Ban lhèe geupeuleumah watèe. Maka jih amal jih kan, ka hana peureulèe lé. Peureulèe beureusi. Le beureusi lebih baik. Banyak tidak bersih untuk apa? Sedikit bersih, nilainya besar. Amal ubit ikhlas, nilai jih rayeuk bak Allah. Amai rayeuk hana ikhlas, haba'an mansura. Mansura, debu yang berhamburan, tidak punya nilai sama sekali. Hah? Nyan meunyo lagèe dayah meunoe lagèe gotong royong. Hana ikhlas bèk geudeh, ya, hana urusan ngon geutanyoe. Ya, kan? Ya, hana urusan ngon geutanyoe pimpinan dayah, hana ikhlas bèk geudeh, nyang penting broh beugleh. Ya, man di ureueng peugleh broh beuikhlas. Ya, gotong royong lam gampông, hana ikhlas masyarakat, hana ikhlas bèk geudeh, sajalah meuheueh. Cuma ureueng watèe ka geujak gotong royong nyan mangat na phala geuh bèk hék tok, kan beuikhlas. Ya. Nyan lam rangka taklim dan ta'dib nyan, minta preh-preh ikhlas awak nyoe, tapi ada duek lam broh. Nyan ikhlas bèk geudeh. Tu peurunoe kan. Nanti rot sumbangan. Geukira? Nyan berarti bitahaddus. Izhar amal bitahaddus ngon peugah-peugah. Atau na nyang diri amal nyang deuh, na nyang diri amal hana deuh, tapi deuh jih dengan, peue kheun, dengan tapeugah-peugah. Ka. Jadi, tiep-tiep amal nyang hana mungkin tarahasiakan, nyan nyang afdal bagi amal nyan adalah bersegera. Nyan até peugah hana mungkin israr, nyan tanda hana mungkin idhar. Ya? Nyan saban geupeugah, tiep-tiep amal nyang hana mungkin ta-idhar, nyan nyang afdal bagi amal nyan adalah mubadarah. Nyan geubalek bahasa. Hana mungkin tiep-tiep amal nyang hana mungkin israr. Beda banget. Nyan tan hana geucocok israr, memang idhar. Tiep-tiep amal nyang hana mungkin idhar lagèe haji. Kan hana mungkin ta-israr lagèe haji. Mi hana mungkin israr, hana mungkin tasembunyikan, Nyan menampakkan pun hana mungkin jih. Ya? Maka bagi amal-amal yang hana mungkin ta-izhar, hana mungkin tanampakkan, nyan yang afdal bagi amal nyan adalah mubadarah, bersegera untuk melakukan dan menampakkan geutanyoe gemar pada melakukan amal nyan. Tanyoe tapeudeuh gemar, ya, mangat terdorong ureuëng laén, termotivasi ureuëng laén. Bisyarti alla yakuna fihi syawaibu riya, dengan syarat bahwa tidak adalah padanya itu campuran-campuran riya. Nyan mubadarah nyan, izhar kegemaran. Syarat bék na sinyal-sinyal riya. Bék na sebab-sebab riya. Bék meujampu ngon riya. Meuseu meujampu ngon riya, nyan bék mubadarah. Nah, bék nampakkan kegemaran, biasa mantong. Gimana? Nikah, ha. Nikah. Hana, bék na saksi, Pak. Ha? Ke, ha. Nyan peusegera nyan kan dari watée, ya. Dan peusegera mubadarah nyan dari watée. Nyoe nikah nyan ka hana waktu jih. Hana istilah mubadarah. Hana waktu. Nyan pada idhar. Peurayeuk su bak watée malam, nyan kan ka idhar. Kan tahrid. Wa amma ma yumkinu israruhu kassadaqati wassalati, fa in kana idharus sadaqati yu'zil mutasaddaq alaihi, wa yarghabun nasu fis sadaqati, fasirru afdalu. Dan adapun bermula barang yang mungkinlah menyembunyikannya, seperti sedekah dan sembahyang, maka jika adalah menampakkan sedekah itu menyakiti al-mutasaddaq alaih, alladzi yang disedekahkan di atasnya, wa yarghabun nasu, dan gemarlah manusia pada sedekah, maka bermula rahasia itu lebih afdal. Sedekah mungkin ta-idhar, mungkin ta-israr. Mungkin tapeuleumah, mungkin tasoe. Meunyoe watée tapeulahé seudeukah menyakiti ureuëng nyang teurimong, beuseurta diikot lé ureuëng laén, nyan som jih leubeh gét. Meunyoe tapeulahé seudeukah diikuti lé ureuëng laén, tapi menyakiti ureuëng teurimong, nyan leubeh gét som. Meunyoe tapeulahé seudeukah menyakiti ureuëng nyang teurimong, beuseurta diikuti lé ureuëng laén, nyan kiban nyang gét, nyang afdal jih tasom. Kiban? Nyan pih tatanyong bak ureuëng nyan. Bak ureuëng teurimong tu kan? Kadang nyan hina geuh. Gara-gara tajok seudeukah geuh nyan lam kawan ramé, meurasa hina geuh, sakét até geuh. Nyan berarti iza menyakiti. Di satu sisi menyakiti, di sisi nyang laén diikuti lé gob. Nyan nyang leubeh gét teuh, nyang leubeh gét som, jangan menyakiti. Hana meutamah kebaikan, hana peue-peue, nyang bék menyakiti. Bék meutamah kebaikan beserta menyakiti. Nyang keudua. Nyan, geutanyoe nyang peubuet nyan hana meucéh. Pertama, nyang jeuet keu muktada nyan kon panutan. Tapi na kadang-kadang kon panutan, na buet-buet nyang teuteuntu seutôt lé ureuëng. Asai na dan geutanyoe keu seutôt lé gob ka jeuet. Kemungkinan diikot lé gob. Hana meucéh beupanutan. Li'annal idza'ah haramun, karena bahwa sungguh menyakiti itu haram. Ya. Jadi, tameuseudeukah secara terang-terangan, tanampakkan seudeukah menyakiti ureuëng nyang teurimong, akan tetapi diikuti lé ureuëng nyang laén bak meuseudeukah. Nyan leubeh afdal tasöm, karena menyakiti huköm jih hareuem. Fa illam yakun fihi idza'un faqad ikhtalafan nas fil afdal. Maka jika tidak adalah padanya menampakkan sedekah itu menyakiti, maka sungguh berbedalah manusia pada afdalnya. Enteuk tetap lahé sedekah. Ya. Hana menyakiti, beserta diikuti lé ureuëng laén. Nyan teuh nyang afdal, nyang khilaf pendapat. Meunyoe diikuti lé ureuëng laén beserta menyakiti, nyan nyang afdal sembunyikan. Tidak menyakiti dan diikuti oleh ureuëng laén, teuh nyang afdal, menampakkan atau menyembunyikan. Nyan ikhtilaf manusia pada nyang afdal. Faqala qaumun, maka berkatalah satu kaum, "As-sirru afdalu minal alaniyah." Bermula menyembunyikan itu lebih afdal daripada terang-terangan. Wa in kana fil alaniyati qudwatun, sekalipun adalah pada terang-terangan itu ikutan. Wa qala qaumun as-sirru afdalu min alaniyatin. Dan berkatalah satu kaum, bermula menyembunyikan itu lebih afdal daripada terang-terangan. La qudwata fiha, yang tidak ada ikutan padanya terang-terangan. Ammal alaniyatu lil qudwati fa afdalu minas sirri. Adapun bermula terang-terangan karena ikutan, karena diikuti lé gob, ini maka lebih afdal daripada menyembunyikan. Ya, nyang pendapat. Saboh kaum, ianya mutlak ju seudeukah nyan sir. Hana kalon nyoe, hana kalon jih, mutlak. Seudeukah secara sir lebih afdal. Ya. Kaum nyang keudua, meunyoe hana ureuëng ikot, até tapeuleumah, nyan leubeh afdal sir. Meunyoe até tapeuleumah na ureuëng ikot, nyan leubeh afdal, leubeh afdal idhar. Saja. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.